Kadang-kadang dengan nine lueq stres. Peneng, amun ndaraq kepeng, peneng. Sampai terukiah. Nggih. Sampai terukiah. Dinini engkah peneng. Muye unin kene semame, aku berembe-rembe tama rukiah, ndeq ini yang engkah peneng unin, enggak nelek rupiah unin. Ye peneng isi rupiah. Ndeq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Yang dawek tiang hormati dan dawek tiang muliakan, Bani Al-Mukarram Al-Ustadz, nggih. Mudah-mudahan beliau senantiasa, Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Tahir dan Al-Ustadz Mufti Ali, mudah-mudahan tekicanin sehat walafiat, kican umur saq belo, umur saq barokah, tekican teluas rezeki side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selapuq jamaah saq ade niki mudah-mudahan tetap sehat, nggih. Mudah-mudahan belo umur, teterima riyen segale amal ibadah pelungguh sami sareng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami ade tekican bilin dunia dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sampean nggih sekeq hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin." Sembahyang adalah teken agama. Para jemaah saq tiang hormati dan muliakan, sai-sai ndeq sembahyang, nggih, sekali doang, berarti dengan seno adalah dengan saq, nggih, sedaq agama. Kire-kire ande naq pelungguh sami sedaq agama mele ataupun ndeq? Ndeq mele. Laguq amun araq dengan ndeq sembahyang, ie dengan saq sedaq agama. Para jamaah saq tiang hormati dan muliakan, lueq mangkin niki zaman mangkin dengan saq sepelean sembahyang. Saq ndeq puase araqan, saq ndeq sembahyang lueq. Nggih. Karing saq bajang-bajang malik ite saq toaq doang kadang-kadang mun sembahyang niki dawean kene bareh juluq. Laun juluq. Masih araq waktu. Nah, masih belo waktu. Nah, ie ampun pelungguh sami mangkin bulan Syawal niki, basen ustaz saq baruq, jari nape kenen Syawal? Bulan peningkatan. Bulan peningkat. Sebulan tiang pelungguh muiq, nggih, bulan puase niki berlatih. Ie latihan. Latihan tahan hawa nafsu. Latihan pelungguh sami gaweq perintah Allah saq wajib maupun saq. Apakah demen inggas bulan puase moyaq engkah pelungguh sami berjamaah ke masjid, silaq terusan sampai mati. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adeq saq terus gaweq sembahyang nggih berjamaah eleq masjid. Embe tem sembahyang berjamaah, Ibu? Eleq masjid, eleq musala. Ande taq pelungguh sami repot laloq, ndeq tao jok masjid siq jaoq laloq, mane-mane tebale silaq pokok saq gawean berjamaah, berjamaah. Suruq selakian jari imam. Nikilah pelungguh sami yang bernikmat irup leq bawon dunie dengan berjamaah. Tao nape ndeq wah tebengkeq berjamaah siq selakian, Ibu? Hah? Wah nape ndeq? Alhamdulillah. Kaya ampun men boyaq selakian niki saq tao. Niki saq tao napi jari Imam saq tao jari ndenaq sembahyang, sembahyang malem. Wah, ndenaq sembahyang tahajud, Ibu? Hah? Wah, ndenaq sembahyang malem? Oh, angkat, nggih. Mo kadang-kadang saq mame pengapos. Mo araq malik niki teduduk, tuwe sembahyang siq senine, musili menjagur senine. Nauzubillah min zalik. Nggih, nah niki para jamaah. Sembahyang niki adalah teken agame. Berembe-rembe tiang pelungguh sami kelueq amal. Berembe-rembe tepacut ngaji, berembe-rembe tepacut puase. Laguq amun tendeq sembahyang sekali, bih pahale puase saq uiq sebulan niki. Nauzubillah min zalik, karena paling pertame ndeq tehisab adalah sembahyang. Ndeqman teketuan puase, ndeqman teketuan pelungguh sami, masalah sedekah, pire siq besedekah. Napi aran ndeqman teketuan pire kali melalo haji, ndeqman teketuan pire kali melalo umrah. Saq paling julu teketuan, nggih, masalah sembahyang. Berembe entan sembahyang, khusyuk matun ndeq? Apakah nyeke saq sembahyang, berembe entan wudu? Teketuan wudu malik. Berembe entan sembahyang, apakah demen sembahyang seno tepat rukun, tepat ape sunah, mun gaweq sunah natun ndeq dalem sembahyang. Ni kadang-kadang kuale saq sembahyang-sembahyang, laguq kejelapen engkah. Nggih? Menggonteng dan sembahyang, apalagi sembahyang tarawih. Nggih? Sembahyang tarawih mau ape ni? Ndeqman tutuq doa anu, ape anu? Ndeqman tutuq Fatihah, wah, tak baca. Oh, ni, pokok ape tu ni? Araq leq HP teleq ni. Ape mawon semane ndeq sembahyang, ya, anu, ndeq ikhlas. Nggih. Ah, niki pesolah sembahyang. Saq kedue, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Was-samtu afdalul ibadah." Saq kedue, basen Nabi, diam adalah sebaik-baik ibadah. Teduq ternyata adalah ibadah. Ibu, teduq termasuk ibadah. Teduq ibadah. Kembeq tiang pelungguh tesiriq lueq tat ngeraos, Ibu, dengan biase melueq raos, lueq salaq. Amun lueq salaq, melueq dose ketao. Surga atau neraka? Ini terutama nine-nine. Kalau lueq raos. Emen due biwih, ya. Lueq raos. Nggih. Mbe lueq raos dengan nine atau dengan mame? Dengan nine. Pokok para jamaah demen tebeng kepeng siq semamen. Kedian terus bocong. Nggih, tentu atau ndeq? Mun niki para jamaah stres, kadang-kadang dengan nine lueq stres. Peneng, amun ndeq araq kepeng, peneng. Sampe terukiah. Nggih. Sampe terukiah. Dini engkah peneng. Moye unin kene semame, aku berembe-rembe tama rukiah, ndeq ini yang engkah peneng unin, enggak nelek rupiah unin. Ye peneng isi rupiah. Ndeq peneng. Oh, dengan nine jaq mata duitan doang nani. Kedian kepeng jaq temelen besean. Yo, dengan stres niki, dengan kurang ngaji niku. Tentu atau ndeq? Dengan nine ndeq tao kurang kepeng. Mun dengan mame jaq ndeq nape. Terus mun ndeq tebeng kepeng lalu becerite. Mbe becerite, oh, tetangge. Ape ni? Semame jaq mulen pelit be aku ni. Nggih? Mulen pelit be semame, kembe bereng, mbe lengeq, mbe leleh, mbe pelit tu. Mulen nyesen be merariq kance nie uni. Maka mele laeq lasing. Neneq metuah merariq ampet tiang pelungguh pelengeq semame, nauzubillah min. Sai-sai base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Saq ie lantur temamen, lemaq ie tekican siq Allah Taala, ie dengan nine saq ie kaken awak mesaq. Ie saq tebeng gunting, eleq nerake Jahanam, tesuruq napi aran tiang, tesuruq pesugul isin baduk. Tesuruq pesugul isin tiang, mun tesuruq kaken. Ie arti napi niki? Padahal keluarge niki kan kanggo buka aib kan? Aib menantu, aib anak, aib semame niki termasuk darah daging pelungguh sami. Ndeq kanggo iur. Ndeq naq keluarge tiang iur. Nggih, eleq dengan lueq. Nggih, apalagi naq keluarge ente. Dengan doang mun tiur, dengan lain ndeq kanggo niki. Apalagi naq aib kesalahan semame ente tiur. Kesalahan menantu ente, menantu saq anu janu ke ndeq demen beisi. Ndeq kanggo pilih kasih endah, Ibu. Karena kematur tiang, Ibu, mun araq menantu, araq sekeq ie sugih, araq sekeq jeleng. Ndeq pilih kasih. Ni kadang-kadang saq sugih doang mun lalo tanjaq. Kembe nyaq tugang ni betanje menantu maq sekeq no janu di muah bae lalo be. Nasi nganu apa ane lalo perangan anu jeleng mereka muni. Nauzubillah min zalik. Lueq buktin para jemaah menantu saq ndeq demen. Menantu saq jeleng, menantu saq tonyol tangkul, leq-leq no tepacul siq bebek. Nggih. Menantu saq jeleng, menantu saq ndeq demen laeq niki ternyate demen wah toaq, ye asiq lalo peririq ye. Ye asiq lalo periapan. Mun menantu saq sugih no jaran dengan sugih. Karing piran gemas saq lalo tengaq, lueq baraq niki. Kadang anak masih girang bede-bedean laun. Ndeq kanggo, nauzubillah min zalik. Ite ajahan kanak bengel jarin, Ibu. Ite ajahan kanak, nggih, pilih kasih. Ndeq kanggo bede-bedean anak, saq anu jaq ndeq demen, anu jaq demen, ndeq kanggo pilih-pilih menantu. Nggih, ndeq kanggo lueq lalo raos. Salamatul insan fi hifzil lisan. Selamat manusia mun tao jagaq, niki wasiat Nabi, araq empat wasiat Nabi. Pertame, pade jagaq sembahyang, as-shalah, as-shalah, sampai meninggal dunia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau niki enggak base. Araq due mun sebut siq Nabi waktu saq sekarat niki. As-shalah, as-shalah, as-shalah. Pertame, wahai umat, jagaq sembahyang, jagaq sembahyang. Saq kedue, saq mun sampean siq Nabi waktu sakaratul maut adalah ummati, ummati, ummati. Yang pun meninggal dunia Nabi. Pertame, saq mun sebut siq Nabi adalah umat. Sembahyang, sembahyang. Apakah masih niaq sembahyang umat demen wah ndeq araq aku leq? Ye mun khawatiran siq Nabi, ternyate saq mun khawatiran siq Rasulullah terjadi mangkin lueq dengan Islam laguq ndeq pade sembahyang. Lueq dengan Islam, para jemaah, laguq tu deket rurung taun mangan pekakenan ndeq puase. Bulan puase. Lueq natun deh. Lueq begitaq wi bajang-bajang. Tu peken, tu peraye, sedi rurung, tu nganget, para jemaah. Ya kene dengan Bali. Ah, pire lalo dengan Bali kan tu. Dengan Islam niki laguq ndeq pade puase. Nauzubillah min zalik. Saq nomor telu, base Nabi, "Was-sadaqatu," nggih, "tutfi'u al-ghadab Rabbul Alamin." Nggih, saq ketelun base Nabi, sedekah. Sedekah niki tutfi'u, ye yaq jari, ye bau pademan ghadaba Rabbil Alamin, ye bau pademan murken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye wasiat Nabi saq ketelun, pade lueq-lueq besedekah. Dengan saq besedekah, ye bau pademan api neraka. Mudah-mudahan pelungguh sami rajin-rajin besedekah. Amin ya rabbal alamin. Wal jihad. Nggih, base Nabi, dan memperbanyak tiang pelungguh memperbanyak jihad. Nggih. Mau jihad, mbe leq taq jihad, mbe leq taq perang, care mangkin para jamaah, ndeq naraq dengan perang. Base Nabi, "Wa afdalul jihad, jihadi jihadun nafsi." Yakni jihad saq paling berat, jihad saq paling afdal, jihad saq paling utame adalah jihad melawan hawa nafsu. Kembe tesuruq puase, wi? Perang lawan hawa nafsu. Ape kance perang puase? Lawan hawa nafsu. Ye paling afdol, paling solah, paling utama perang adalah perang melawan hawa nafsu. Maka silaq pelungguh sami mangkin nyengket perang niki melawan hawa nafsu. Ngaji niki nyengket perangi hawa nafsu. Abot tiang pelungguh nyengket perangi nafsu saq mele tiang pelungguh saq maiq-maiq niki, niki adalah jihadun nafsi, termasuk jihad melawan hawa nafsu. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami demen inggas bulan puasa niki, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tao kendalian hawa nafsu. Amin ya rabbal. Basen Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, araq empat wasiat Sayyidina Ali kepada pelungguh sami. Man isytaqa ilal jannah sara'a ilal khair. Basen Sayyidina Ali, pertama, sai-sai meleq tame surga, sara'a ilal khairat, maka jelap-jelapan gaweq pegawean solah. Ibu, pelungguh sami meleq tame surga? Meleq tame surga? Amun meleq tame surga, nendeq tunda-tunda pegawean solah. Amun masih sehat, nendeq kene lemaq. Amun masih jelo mangkin, nendeq kene lemaq aru. Amun araq jelo lemaq aru, nendeq kene lemaq lah. Mun araq kesempatan, ape saq tao gaweq jelo mangkin, gaweq. Belum tentu te irup sampe lemaq. Paham niki? Nendeq tunda-tunda, nendeq kene lemaq. Amun masih irup tiang pelungguh sami jaq embe atao gaweq embe laeq lalo ngaji, metalo ngaji. Ayo lemaq aru pengajian nani jaq repot, nendeq kene meno. Paham niki? Girang tiang pelungguh sami niki merase baraq-baraq seolah-olah tiang pelungguh taon diriq jaq mate karing 10 taun. Nggih, baraq saq taon diriq jaq mate karing 10 taun, 25 taun. Nggih, padahal tiang pelungguh niki adalah rahasia Allah. Maka amun masih umur, silaq ngaji. Lemaq jelo Senin ngaji atau ndeq? Mudah-mudahan. Wa man asyfaqa minan nari, sai-sai saq takut api neraka. Ibu, takut api neraka? Intaha anis syahwat. Tiang pelungguh sami engkah, nggih, napi aran tiang? Engkah peturut hawa nafsu. Nendeq peturut hawa nafsu. Nendeq peturut kemeleq ete. Nggih, kemeleq salaq gaweq lenge. Wa man tayaqqana bil maut, sai-sai saq yakin bahwa nie seno yan mate. Yakin percaya entan mate, Bu? Percaya entan tiang mate? Inhadamat anil lazzatid dunya. Maka tiang pelungguh sami, nggih, tinggalan kelezatan dunia. Nendeq tiang pelungguh sami senang laloq irup leq bawon dunia, mun tiaq taon diriq tiaq mate. Nendeq tiang pelungguh sami pete dunia doang. Ye basen Sayyidina Ali, dunia niki berembe-rembe tiang pelungguh sami kesugih tiaq adeq doang. Yat petean tiang pelungguh sami diriq et mangkin. Nendeq petean deng. Paham niki? Napi kene nipu ape saq yat jauq ojok diriq et amal, tekan? Amun bangket hai yat jauq niki anak jari. Nyeket petean anak jari. Laguq pelungguh ape yat tulak ojok ite? Amal. Kan ie basen ulama niki para jamaah, "Innan nasa yanqasimu tanqasimu ila salasati aqsam." Manusia tebagi jari telu, sulusun lillah, sepertelu yaq tulak jok Allah. Mbe saq tulak jok Allah? Pertama adalah apa ante? Pertama adalah roh. Roh niki yaq tulak jok Allah. Wa sulusun li nafsihi, sepertelu yaq tulak ojok diriq. Ape saq tulak ojok diriq ite? Adalah amal. Wa sulusun lidudi wa turab, sepertelu jari umah olat. Napi jari umah olat? Awak. Nah, laguq mangkin lueq dengan, enggaq mun pedulian awak doang. Enggaq isin ipukan awak doang. Enggaq isin tiang pelungguh sami perhatian masalah dunia, berembe entan adin seneng awak, laguq ndeq tuah pelungguh sami peseneng nyawe ente. Ndeq tuah peseneng roh ente. Berembe entan seneng rohani ente. Tiang pelungguh sami banyak-banyak zikir, istighfar, dengah majelis taklim, dengah ilmu. Ye entan tiang pelungguh peseneng nyawe tiang pelungguh sami. Mangkin para jamaah, nyengket tiang pelungguh sami hadir di tempat niki, nyengket tiang pelungguh pitean saq jari umah mesaq. Mun harte niki jaq ie jari umah deng. Sai umah dengan, ape kenen umah dengan? Ie jari umah anak jari. Amun tuah mati sai bagi niki? Anak. Bangket saq 2 hektar niki saq ndeq mele sedekah. Nggih, mobil kepeng saq mengkomok jage bubuk tu. Lemari badeq. Niki jaq umah dengan doang. Mbe saq umah ite, saq wah sedekah. Saq wah infakan. Niki yang kembali ojok pelungguh. Saq terakhir, para jamaah, ie basen Sayyidina Ali, karramallahu wajhahu, maka sai-sai saq mele tiang pelungguh sami, nggih, bahagia akhirat, wa man arafad dunya hanat alaihi musibat, nggih, musibatun. Ie basen Sayyidina Ali, dan barang siapa yang mengerti tipu daya dunia, tentu, nggih, akan terasa ringan baginya segala musibah. Amun dengan saq anggep dunie seni adalah tipu daya, dunie adalah tipu daya, maka dengan saq wah mun taon dunie niki adalah tempat ujian, maka baginya ringan segale ruen ujian saq tebeng isiq Deside Allah. Ini bingung bengaq amun dengan soleh niki berembe-rembe tan tebeng ujian, para jamaah selo sabar. Kembe niki? Karena mun taon dunie adalah darul fitnah. Nggih, dunie adalah taoq ujian. Dunia darul fitan, dunia adalah rumah ujian. Yang penting pelungguh metirup leq dunie jadi tini seneng-seneng doang, edait, araq susah, araq seneng, araq susah, araq seneng. Mun dengan girang ngaji jaq waktu saq susah, biase-biase. Waktu seneng, biase-biase. Laguq amun dengan ndeq wah hadir ngaji, amun dengan jaoq leq agame jaq waktu saq seneng, seneng lalo. Waktu saq susah, susah lah. Tetu atau ndeq? Amun tiang jadi pade doang idap, kan para jamaah. Nike saq seneng aku ndeq kuah merase, ndeq kuah haye anu lalo. Waktu saq susah, ndeq kuah susah lalo. Wah, teleq susah itu. Ndeq kuah tiang senani beloq utang ke tiang, kebaraq anakku selo doang. Ni dia minta kaji minyak, ke macam muni. Mahal aji, minyak kan muni. Macam isin susah. Kan dunie adalah rumah ujian. Mun taon dunie ite tiaq tuji siq Allah Taala, mun mele seneng-seneng doang, jaq ndeq irup leq dunie lah sing. Mbe temae irup tu surge. Ni deme susah pengirup nio nin kene semame. Ni rumah tangge atau rumah balaq uni? Nggih. Rumah tangge atau rumah musibah uni? Kene semame para jemaah. Nendeq tiang pelungguh bingung bengaq, amun nyeket susah, nyeket uji aran. Nyeket senang, ujian aran. Senang dait susah adalah ujian. Pemparan pelungguh sami nyeke saq jeleng doang, tetuji siq Allah Taala, senang masih ujian aran. Kembe teparan ujian saq senang? Karena senang niki dapat tiang pelungguh melalaikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan ndeq ngaji gara-gara sugih, tetu napi ndeq? Nendeq tiang pelungguh, demit jeleng, demit tiang pelungguh ndaraq kepeng, wah, angkaq nembe lalo si neneq nuni. Padahal ie nyeke tekangen siq Allah Taala niki. Kembe tiang pelungguh tekican jeleng siq Allah Taala, kembe tekican pakir siq Allah Taala, adeq saq tulak jok Allah Taala. Adeq saq tulak ngaji, adeq saq pacu sembahyang. Laun kadang-kadang pelungguh mun ndeq tao jauq dunie ni, lueq dengan lale siq dunie tie. Ndeq ngaji, ndeq wah lalo sembahyang. Lueq kan tiang pelungguh karang tecerite berembe aran Sa'labah niki. Sa'labah niki para jamaah nyeke saq jeleng siq pacu gaweq sembahyang berjamaah. Ndeq wah bae ndeq lomar sekeq hadir eleq Masjid Nabawi lalo berjamaah. Laguq Sa'labah niki melet lalo sugih. Napi base Nabi? Wah taon siq Rasulullah, tan Sa'labah ni mun sugih jaq ie telang leq masjid. Laguq isiq bengel Sa'labah ni aneh be Rasulullah, beng endengan jok Allah Taala kan side rapet jok neneq, ican tekan rezeki adeq saq sugih. Nendeq syukurin base Rasulullah. Endeq aneh bae. Lemaq muk sugih kan araq siq besedekah, menoq ke bae. Ternyate demen wah tetunasan siq Rasulullah sallam, "Ya Allah, ican Sa'labah jari dengan sugih." Ternyata apa yang terjadi? Bembeq niki para jamaah saq due tebeng siq Rasulullah sallam. Bembeq. Suruq nanya. Nggih. Wah, due bembeq niki jari lueq. Baraq entan penganakan apaq, ndeq ndaraq nganak due bembeq niki, enem pitu doang entan nganak. Sekali nganak bilang bulan. Wah, sere lueq, sere selendang jari. Sere due lendang, sere pul. Misal nanti nak selebung, pul wah bembeq selabah doang ngepi ente. Mun demen selendang, jarin bangket ten mo, jarin menoq anu, bembeq nungkah lalu jok mati. Embe lain saq labah. Wah telu Jumat, saq mule para jamaah sekeq waktu ndeq lejok masjid. Pertame Zohor ndeq lalu. Ngoneq, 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 ilmu asar. Due waktu ketinggalan. Masih garing telu waktu. Mulai tinggalan magrib. Mulai tinggalan isya. Ngoneq, ngoneq, ilmu lime waktu ndeq wah berjamaah. Mu masih mending niki. Mu demen wah laeqan side lueq bembeq, mu bejumat telan ndeq. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap saq pelungguh sami saq benyawe niki pasti tiap nggih, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Sebenar saq solah kance saq lengeq niki adalah ujian. Sugih miskin ujian. Ndeq parah belum jelang niki ya tuji siq Allah Taala. Lueq dengan kene ke Tuan Guru angkat temeriq laluq no siq Allah Taala no niki ni sugih ni. Ya, kepungu dulu laguq teduq bae. Oke, berdebat kance dengan anu bodoh anu, ie lain. Anggepan ie mun tekican sugih nyeken tetemen, nyeken te apa aran? Teseneng siq Allah Taala. Mun tekican jelang nyeken temeriq. Justru ie kebalik. Amun tekican sugih ie dengan temeriq siq Allah Taala, no dengan saq sugih-sugih niki. Kembeq para jamaah, mun sugih kadang-kadang kah mele sembahyang, bahasa labah sabaru. Ie be tadi lalu ngaji, piran kerajin ngaji jok tepak di menara heler beduit, ndeq lalu jok tepak. Repot lain malik ke. Angkat inget pelungguh sami. Paling sederhana, paling maiq irup leq dunie, Ibu. Nyeker saq sugih biase-biase, nyeker saq jelang biase-biase. Paham niki? Nendeq anggap ujian niki sebagai tiang pelungguh sami, entah tiaq temeriq siq Allah, entah tekangan siq Allah Taala. Husnuzon jok neneq nggih. Husnuzon berbaik sangke jok ah. Kembeq tekican lemaq dem tekican musibah siq Allah Taala, lueq ujian. Nendeq paran diriq temeriq siq Allah, nyeker tekangan, adeq saq tulak jok Allah. Adeq saq pacu lalu jok masjid, ie ampun mate sampi, tepaling sampi, no, ie tedemen siq Allah Taala, no, aran. Amun telang sampi, alhamdulillah, unim. Berarti, kembeq niki, berarti telang sampi tadi tesurut jok mas. Ie doang si merepot, si kene, no. Hah? Demi ni tekanggoq kamu. Syukur, alhamdulillah, Pak taoq jok menyiuh jari, nah. Taoq jok menyiuh, apa nara selina jadi minta deti, apa deh. Ujian niki adalah sebagai tiang pelungguh sami, nggih, para jamaah, yen tak tekangan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Bisa jadi sampun paran solah leq ite, belum tentu Deside Allah. Nggih, bisa jadi sampun demen siq ite, belum tentu solah leq pandangan Deside. Bisa jadi sampun paran lengeq siq pelungguh sami, ie solah leq ite. Contoh, ite mele sugih, laguq Allah Taala, nggih, memandang amun tiaq sugih badeq lupaq, ie solah doang niki. Ape tebeng siq Allah, yaq sakit, ie solah leq ite. Yaq sugih, ie solah leq ite, yaq jeleng, solah leq ite. Ie solah leq ite. Ape pun ruen pendait teleq bawon dunie, ie solahan doang leq ite. Yaq penendeq tiang pelungguh pikiran laloq dunie niki, yaq pikiran akhirat. Silaq nggih, yaq pikiran akhirat. Lueq entan zikir istighfar, lueq entan tiang pelungguh sami mengucap baca solawat, ngaji, mun araq kesempatan ngaji. Niki lah empat wasiat Nabi Muhammad sallam. Pertame, noneq wasiat Nabi, wasiat Nabi jaga sembahyang. Saq kedue nape? Nendeq lueq laloq ngeraos, kecuali raos niki bermanfaat, bermanfaat. Saq ketelu nape? Lueq-lueq bersedekah. Saq keempat, Apa baruq saq keempat? Hah? Lueq-lueq perang. Oh, lupa anak zaman. Lueq-lueq perang. Napi perang melawan hawa nafsu. Ulang, apa wasiat Nabi pertama? Sembahyang, ndeq adeq sembahyang. Yang kedua, jaga lisan. Ndeq lueq-lueq ngeraos. Amun dengan lueq raos, lueq salaq. Lueq uni, lueq salaq. Lueq salaq, lueq dose mbe taon. Berarti saq ketelun, wasiat Nabi, lueq-lueq besedekah. Pire-pire siq besedekah, pokok besedekah, bilang jelo, nabung untuk akhirat. Mun dunie doang, mun tabung kepeng ati siq. Mun dengan Cine niki para jemaah, bilang jelo tabung kepeng. Ni jari umah lemaq amuk toaq, uni dengan Cine. Ni kepeng, ie lemaq amuk jari isiq terawat sakit. Ni kepeng isiq ape aranne, lemaq isiq lalo jalan-jalan, ndeq kuah toaq. Mun dengan Cine niki, ie entan ie. Mun tabung isin mate araq, isin tekuburan araq. Saya jauq jok dalem kubur araq doang niki. Mun tiang pelungguh araq barang meno entan te. Ni mate pesusah anak, kan mate. Ndeq uah nabung. Ndeq uah nabung. Sehingge demen mate para jamaah, ante boyaqan kepeng sinaq anu rumah sakit ndeq araq. Sinaq tigan bokos, berutang anak, kan bilang bokos. Ndeq araq lalo. Engkah nabung, nggih. Nabung dunie solah, nabung akhirat lebih solah. Ye, entan nabung niki bilang jelo nabung bepolot, mane-mane 1.000, 2.000 tabung bae. Untuk akhirat tabung bilang jelo. Dakaq sekediq nendeq lile tiang pelungguh tabung. Nah, ada 2.000, nah, apa mau lemaq tu? Tabung bae, timbang ndeq, ah? Darah. Pire tabung ruan die? Macam batik. Anu mau, anu doang, mau lemaq tu kerja sana doang, tu anu. Kamu bejeding, nah, tu lagi. Bejeding jatuh neraka, tahu lagi. Mun surge jaq araq jeding tu. Angkaq. Angkaq laguq ye araq pengajian satu si masalah ane. Mun ndeq araq, karena kan ndeq araq, oleh mun ndeq araq, angkaq-angkaq araq 2.000 jaq ane iye, wah, laguq ni ye araq. Laguq ndeq milih sugulan, ye masalah ane. Gasap-gasap. Ane ye ikhlas gune, kan, ane ape tu? Man amila shalihan falinafsih, sai-sai gaweq pegawean solah, ye tulak jok dirin. 1.000 jaq mun tepung 1.000 nambah pire? 2.000. Ya? Ane iye, wah. Pokok sar. Oh, 2.000. Wah, lalo udah peken jadi tao jok kepeng 2.000. Akhirat 2.000 jaq. Ape mauq kelemaq? Laguq lemaq kan belanje tu. Ansul kuning dengan 10. Wih, lalo jalan-jalan, jaq ke pantai. Laguq ye kanu bae sekilah, milih lalo jok Segaru, lalo bae jok. Mauq jauq kepeng niki wih kan, araq anak kurang anak 800 kan. Dateng ke bale memone. Angkaq iye ruan, ape beli ye? Mikir-mikir ape beli laguq kan bakso macem pesen. Terus lalo jok tu tengah Segaru, do besampat-sampat macem. Kan pun, kembe lain kepeng 800. Mikir, iye tak mikir tu, mauq berembe akhirat, lemaq wah. 2.000 jauq. Mauq 2.000 ye jauq. Isin lalo jok surge, mauq lewat titi Siratal Mustaqim, mauq kerje sampah jok tu, ni gak dosa. Ape siq maq belayar? Ape misi maq belayar jok sur? Ah, 2.000 jari semai. Wih doang tiang bayar sampah ape buat ketena jok. Anu sekediq doang tu. Iye 10.000 no sekeq dengan. Bayah sampan, ha, lalu jok anu no, no. Tu segare sekediq leq tenaq araq 10 meter, mu balik tu pindah, apa no tak? Mu ande dia ngelining tu, lain mau pire, Pak, anu lagi 50.000, bapak ndeq mau, sementi jauh ni. Iya, nah, 10 tio ni. Pakai sekecon lah indah. 10.000. Mun taek enggak neka ni, Pak, anu ni, kepeng mah baru ni, betul nak tulang, betul ame neka tenaq tu ni. Ah, memang jauh datang. Mo, iyo ni, mo. Nya 2.000 bang tempur, baik dia datang tu. Anu engkan tu, engkan kan, ha, iya, wah, setengah meter lah, emak tu, mo. Ketempur tu rapi terus. Kan ini bahasa Nabi dalam kitab Daqaiqul Akhbar niki, perjalanan lemaq titi Siratal Mustaqim ni kan, ye bedoe pitu posko. Mo kelueq posko adai pitu. Mo perjalanan posko saq pertame jok kedue dong 3.000 taun. Telu kali pitu pire? 21.000 taun. Iye kejaoqan anu no. Perjalanan titi Siratal Mustaqim 21.000 taun. Mo kepeng malah 5.000, 2.000 mung templung, mung bengkam kena. Kata, mo iye bade demen nyer nulis kedi, tetemplung. Hah? Angkat tis sareng kepas, wah, engkah main tetemplung, angkatan taun. Au, ite kenga tau 10.000 aku mau sekila lain, kan? Sekila lain. Beli mon ni engkan jauh ke Sidoarjo no, no sampai balian no, bade mon suruh tulak malik kan ni. Kan engkan kepeng dan guru mau tulak bang. Tu aneh mau motor gede kan? Sirkuit tadi tu aneh enak. Oh, mau sampai sirkuit jentang guru anu 50.000 ongkos ni. Beke tulak ke mah, mana ngutak-ngutak baru. Ngeruan dunia pun iki. Kemahalan. Apalagi akhirat. Kayak pen beramal bersedekah aja. Aneh lagu dakah se-2.000, aneh pokok tetep nggih. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan ada manfaat, kurang lebih tunas ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.